Қаман дере, мен ұрым оны, жылқылдайма. Бірақ күліктерге қолым барып айт қаман дере. Тұяу жерге тибес, тұл парчап, қамбарытадан мейірім сұраған, жүрегі таза, жігіт шықпай жатпай. Сіз жан кинап келгенде, ардайын сүрді, ұлытты көріншісіз. Марипа, мен саға айттым біле күйен ойын ұштап алған деп, жасы маға ішенбейсің. Я пью не Максим. Должен был ей. Бытню баш тортма. Адамды қанаты деп қойыңыз. Қанат үстен айрылғанбыз, айрылғанбыз. Дитқыш чегіш болып біттік. Анан дили тазалансын деп, ұйық ажылыққа, Меккеге алып барам. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Кентавру, ойношчулык. Ошончунда мунун катыны менен баласы кетип калды. Кандай тешеси бар? Бул уур эле эмес. Бузуку.